Tuhan menganugerahkan kepada manusia alam yang indah. Dengan harapan, sebagai khalifah di muka bumi, manusia dapat menjaga dan memanfaatkan alam untuk masa depan. Hidup berdampingan dengan berbagai macam makhluk hidup secara harmoni. Deretan air terjun Petung Kriyono terasa indah dengan sejuta pesona yang tak tertandingi. Tak ada rasa bosan melihatnya, melihat hijau bukit yang berbaris mengelilingi tempat yang indah ini. Melihat satwa liar berlarian di atas pohon, melihat tumbuhan yang berdiri cantik di tanah subur ini. Inilah salah satu kelebihan alam Petung Kriyono. Mataku kupejamkan, tanganku kurentangkan, sejuk, tenang, senang kurasakan. Membuatku seperti melayang, tawa kecilku menunjukkan indahnya bersahabat dengan alam. Sejauh mata merangkak, dinginnya angin membelai kulitku. Terasa tenang hati ini menghirup udara di sini. Manapun saya pergi, mereka selalu menyambut dengan senyum. Senyuman yang membuat perjalanan ini semakin berkesan. Dengan senyuman ini, ku ingin keindahan alam Petung Kriyono tak akan raib dimakan oleh waktu. Wahai pecinta alam, kekagumanku padamu sulit kupendam. Dari siang hingga malam, pesonanya tak pernah padam. Menambah keindahan, alam Petung Kriyono.